Ayera nochi, en bèrdat, nos a baha e kupel di toren. E motibu ku nos a baha e kupel ta pasobra nos ke konservá tòg e kupel pa komo e ta algu históriko pa Boneiru, Boneiru su promé toren. Anto e parti ei ta e parti ku nos por bo bo por tene. Anto nos ta hasi un donashon kuné na un instansia pa pone un museo pa tur hende por keda tòg rekordá ku esei ta parti di e promé toren di Boneiru. Ora ku nos tabata ta ei tòg a tuma nota ku e kupel parse no kier a wòrdu kitá. Bon, eigenlijk no ta e no kier a wòrdu kitá, pero ta hopi bon pegá, loke ta bon tambe pasobra algu ku ta asina haltu mester ta bon pa tur hendenan ka traha den ta safe, anto rei nan a mester a hasi algu mas zaag parti di kaminda tabata pegá den e beton pa nan por lòs'e i tene hint'e. Tin un idea, señora, kuantu persona traha i laborá den e toren di kòntròl? Lamentablemente mi no por contesta esey pasobra eigenlijk toren no ta parti di bia. E personal di toren ta traha pa DCNSP, anto e parti ey ami lo no por bisa bo precies cuanto hende a labora durante e 37 añanan den e toren. Tur hende cu ta pasa den cercania di bia por tuma nota di un toren di control nobo. Esaki e apertura ta bay tuma lugar dentro di poco, apertura oficial. Si, apertura oficial ta tuma dia 15 di september awor e ta bay tuma lugar. Anto, pero e toren mes si a kuminsá for di fin di yanüari, nan tabata operashoná for di e lokatie ei pa prepará esaki pa desmantel'é. E ora ei esaki ta nifiká ku pa loke ta trata e yegada di pasaheronan si ta bai keda meskos, ounke ku e toren di kontrol ta parti pariba? Si, nada no ta kambia, pasobra e ta kumpli ku tur normanan di operashon. Úniko loke pasa hende nan lo wonder ke pasa, ta tin un toren akinan pero no ta ei mas, pero operashon e no ta afektá ku nada.